Wel, datguddiad pennod 5 adnod 13 i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen, y bod mawl a'r anrhydedd a'r gogoniant a'r nerth byth bythoedd. Wel, gawn ni ymuno yn y mawl yna gan yr addoliad yna gyda'r emyn cynta heno, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer, na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un, iachub gwael golledig euog fi. Ein darlleniad ni heno yw llyfr y proffwyd Eseia, diwedd pennod 52 ac i mewn i bennod 53, a'r teitl wrth gwrs y gwas dioddefus. Felly Eseia 52, adnod 13 ymlaen i bennod 53. Y nawr bydd fy ngwas yn llwyddo, fe'i codir a'i ddylchafu, a bydd yn uchel iawn. Ar y pryd roedd llawer yn synnu ato. Roedd ei wedd yn rhy hagar i ddyn, a'i bryd yn hyllach na neb dynol. A phobloedd lawer yn troi i ffwrdd rhag i weld, a brenhinoedd yn fyd o'i blegyd. Ond byddant yn gweld peth na seglirwyd iddynt, ac yn deall yr hyn na chlywsant amdano. Pwy a gredai'r hyn a glywsom? I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd? Fe dyfodd o'i flaen fel blaguryn, ac fel gwreiddyn mewn tir sych.
Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn wr plwyfedig, cyfarwydd a dolir. Roeddem fel pencuddion hwynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Eto, ein dolir ni a gymerodd, a'n gwaeledd ni a ddygodd. A ninnau'n ei gyfri wedi ei glwyfo a'i daro gan Dduw a'i ddarostwm. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd Cris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydyn ni i gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein byau ni i gyd. Fe'i gorthrymwyd a'i ddarostwm, ond nid agorau ei enau. Arweiniwyd ef fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafad yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid agorau yntau ei enau. Cymerwyd ef ymaith heb ei roi ar brawf na'i farnu, pwy oedd y malio am ei dynged. Fe'i torrwyd o dir y rhai byw, a'i daro am drosedd fy mhobol. Rhoddwyd iddo fedd gyda'r drydionus, a beddrod gyda'r troseddwyr, na wnaethau niwed i neb ac nad oedd twyll yn ei enau. Yr arglwydd a fynnau ei ddryllio, a gwneud iddo ddioddef, pan bydd e'n rhoi ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwydda ewyllus yr arglwydd yn ei law ef. Wedi helbulon ei fywyd fe wel o leini. A chael ei fodloni yn ei wybodaeth, bydd fy ngwas neu fy ngwas cyfiawn yn cyfiawnhau llawer ac yn dwyn ei camweddau. Am hynny, rho fydd o ran gyda'r mawrion ac fe ranna'r ysbail gyda'r cedr, oherwydd iddo dywallt ei fywyd i farwolaeth, a chael ei gyfrif gyda throseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd, ac eiriol dros y troseddwyr. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Wel, gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr, gyda'n gilydd. Gawn ni ddod ger bron gorsedd Duw. O arglwydd yn Duw, i ni'n diolch i ti am gael dod eto i roedfa heno, am gael dod ger bron gorsedd y nef, am gael dod ger bron Duw mewn gweddi ac mewn addoliad, am gael dod i oedfa lle ni'n dod i gyfarfod â Duw. Achos ydy fod ti yn ein galw ni i ddod, yn ein cymell ni i ddod o arglwydd ac yn addo cyfarfod â ni. Ac i ni'n diolch am hynny arglwydd. I ni'n diolch fod ti'n dduw byw, yn dduw mawr bendigedig. Duw y diwiau ac arglwydd, yr arglwyddi yw ein Duw ni. Ti yw y Jehofa mawr. Ac arglwydd i ni yn dod yn hyderus ger dy fron di, nid achos bod ni'n deilwng wrth gwrs, ond yn dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. I ni'n dod trwy ein harch o ffeiriad mawr ni. Ac yn dod ger bron y Duw mawr, y Duw sanctaidd, y Duw glân, y Duw sydd fel tân ysol hyd yn oed. Ac eto i ni'n cael dod a dweud ein tad yn y nefoedd, trwy adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd i ni'n diolch. I ni'n diolch o arglwydd dy fod ti'n dduw yn mor fawr, mor sanctaidd, mor gyfiawn ac eto mor asol a thrigarog. Mor garedig ac mor hael tuag ato ni yn yr Efengyl. Arglwydd i ni'n diolch bod ti wedi trefnu i dy fab i ddod i'r byd yma fel gwas i ddioddef. Arglwydd i ni'n diolch am y bennod i ni wedi ddarllen nawr, ac yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd diolch iddo fe ddod
fel gwas i ddioddau. Diolch bod e wedi dod mewn cnawd, wedi dod mewn corff dynol, wedi dod yn ddyn wrth gwrs, mwyn dioddau yn y corff yna, yn ein lle ni, ac ein mwyn ni. Ac o arglwydd i ni'n rhyfeddu at yr Efengyl. Mae cosbi dy fab nes di, bod ein melltith ein pechod ni wedi mynd arno fe, mwyn i ni gael ein prynu'n rhydd o ddiwrth felltith y gyfraith. Bod wedi mynd yn felltith yn ein lle ni. Bod popeth wedi mynd yn ei erbyn e. Bod y nef wedi troi yn ei erbyn e fel petai, oherwydd ein pechod a'n tor cyfraith ni. Ac o arglwydd i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Doedd dim twyll yn ei enau, doedd dim bai arno fe o gwbl. I ni'n diolch ac yn rhyfeddu at ei gariad, a'i barodrwydd i ddod o'r nef, i ddod i'r ddeiar yma ac i fynd i'r groes, bob cam i'r groes. Bod wedi dod i wisgo cnawd, y fath wahaniaeth o fod yn yr ysbryd mewn gogoniant yn y nef, i ddod mewn cnawd yn y byd yma, ar y ddeiar yma, gyda dynion. Arglwydd, mae hynny'n rhyfeddod yn ei hunan. A'r cwbl mwyn dioddef drosom ni, mwyn wynebu'r groes yn ein lle ni. Arglwydd i ni'n rhyfeddu ac i ni'n cyfadde na allwn ni ddim mewn gwirionedd deall a plymio dyfnder, uchder, a lled, a hyd, a maint cariad Crist. Mae e'n rhy fawr, arglwydd, mae'n rhy fawr. Ond helpa ni weld mwy ohono fe, unwaith eto heno, trwy help yr ysbryd glân. I ni'n diolch mae dy fwriad i yw darchafu dy was, diolch bod e wedi cael ei godi o'r bedd yn fyw, ac wedi cael ei ddyrchafu i'r nef nawr ar ddeheulaw Duw. Diolch bod e'n mynd i weld o ffrwyth ei lafer. Diolch mae nid ofer oedd ei ddyfodiad. Mae nid ofer oedd ei farwolaeth ar y groes. Ond trwy hynny bod miliynau ar filiynau wedi dod i mewn i deyrnas Dduw. Wedi dod o afael Satan, wedi cael ei trosglwyddo o deyrnas Satan, o feddiant Satan at Dduw. I ni'n diolch, ac i ni'n rhyfeddu yn bod ni yn ei plith nhw o arglwydd, ac yn gogoneddu dy enw di. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio, wrth gwrs, deled y deyrnas o arglwydd. I ni'n gweddio bydd mwy yn dod, a bydd Iesu Grist yn gweld o'r had yma'n dod, a llafur i enaid, ac yn rhannu'r ysbail heddi nawr, yn ystod y dydd yma o arglwydd, a fori eto nes bod yn dod nôl. Y bydd yn gweld yn cael casglu mewn y rhai mae wedi marw drostyn nhw ar y groes. Ac o arglwydd i ni diolch am y groes, am ffaith y groes, ac am ffrwyth hefyd. Arglwydd diolch bod e wedi cyflawni gymaint. Ac arglwydd diolch trwy hyn i ni wedi cael ein tynnu nôl, i ni wedi cael ein hadfer, i ni wedi troi at fugail ein heneidiau ni, trwy farwolaeth Iesu Grist. Diolch bod ni wedi cael ein iachau o arglwydd, o'n pechod. Ac arglwydd helpa ni i fyw fel rhai sydd â iechyd ysbrydol nawr yn ddyn nhw. Rhai sydd yn fyw i Dduw ac yn agos ato fe. Rhai sydd yn gallu cerdded i wasanaethu yr arglwydd a'i ddilyn a dilyn i lwybrau e. Rhai sydd yn agos ato fe ac mewn cymundeb ag e, yn barhaus. Arglwydd helpa ni fod fel rhai iach, fel rhai byw yn yr arglwydd. Ac arglwydd, i ni'n diolch bod e wedi marw i ni i wneud off a pechod. Nid i aros yn ein pechodau o arglwydd, ond i droi oddi wrtho fe ac i ddod yn rhydd ohono fe. Helpa ni arglwydd yn y frwydr ysbrydol, yn y frwydr nerbyn pechod. Yr wythnos yma nawr, nertha ni arglwydd. I ni'n diolch bod ni'n cael dod at Fwrdd y Cymun, i ni'n cael myfyrio a cofio yr aberth o arglwydd mewn ffordd arbennig a cymryd y bara ar gwyn. I ni'n gweddio bydd e'n nerth i ni eto arglwydd, yn y frwydr i ni'n rhan ohoni. A diolch am esiampl yr arglwydd i ni, sy'n gymaint o help i ni.
Siwr di wynebu anawsterau bywyd. Siwr di wynebu'r treialon. Siwr di wynebu anghyfiawnder mewn bywyd. Pethau yn anodd yn mynd yn ein herbyn ni. Ac ni'n gallu gweld ei ffordd e. A dyna'r ffordd i ni wrth gwrs. Ac o arglwydd felly, bendithion ni yn yr oedfa hyn o nawr. I ni'n gweddio eto am dy bresenoldeb sanctaidd trwy'r ysbryd glân. Am dy air i ddod gyda nerth, i'n meddyliau ac i'n calonau ni arglwydd, ac i gyffwrdd â newyllus ni, bod e'n effeithio'n bywydau ni, ar ôl i ni fynd o yma hefyd. Bod e'n dwy'n ffrwyth yn ein bywyd ni arglwydd. Gan ei newid ni, bod ni'n cael ei newid o ogoniant i ogoniant. Bendithiau'r rhai sy'n methu bod gyda ni eto, ein brodyr a chwiorydd yn yr eglwys hon, sydd yn yr ysbyty nawr, sydd yn wael a'i teulu. Rhai yn y cartre o arglwydd, cael ei amddifadu nawr. Ac rhai yn ei cartrefi yn unig ac yn llesg o arglwydd. Bendithia nhw, cynnal nhw arglwydd. A dy hyfryd bresenoldeb. Helpa nhw dy geisio di lle ma nhw a dy brofi di o arglwydd. Yn ei nerthu nhw ac yn ei codi nhw. Ac o arglwydd i ni'n cofio am frodyr a chwiorydd yn Gogledd Corea, enghraifft, ac yn Affrica, ac yn y Dwyrain Canol, ac yn Iran, sydd yn dioddau oherwydd yr Efengyl. Bendithia nhw arglwydd. Ac ni'n cofio am sefyllfa Wcrain eto o arglwydd, ac eto yn gweddio dros y ffwaduriad, dros y rhai sy'n dioddau gymaint yng nghanol hyn i gyd. O arglwydd trigarha yw ein gweddi ni. Ac bendithiau'r eglwysi sydd yn ei ganol o arglwydd, yn ceisio estyn allan, yn ceisio bod o fendith o arglwydd, bendithia nhw. A trwy hyn i gyd, diled y deyrnas o arglwydd, ni'n gweddio bydd pobl yn dod yng nghanol hyn i gael gobaith y bywyd tragwyddo yn Iesu Grist. O arglwydd trigarha yw ein gweddi ni. Yn ôl dy fawr drigaredd arglwydd, wyt ti'n araf i ddig, ond wyt ti'n hoff o drigarhau. Trigarha arglwydd yw ein gweddi ni. Ac o arglwydd derbyn ni nawr, ac arwain ni. Ni'n gofyn dyfendith ar y gwaith yma, yn yr eglwys hon, eglwysi tebyg o arglwydd yn ein gwlad ni. Ar y gwaith o arglwydd, ac ar waith y deyrnas, y gwaith sydd i ddod, amser y Pasg i ni wedi clywed nawr, i ni'n gweddio dyfendith. O, i ti fod yna, i ti fod gyda ni arglwydd, ac i ti i lwyddo y gwaith, a hynny gogoniant i thenw di. Derbyn ni felly arglwydd, maddau ni yn bya arglwydd, fel i ni'n maddau i'n dyledwyr. Paid yn harwain ni i brofedigaeth, cadw ni rhag pechod, rhag temptasiynau o arglwydd diangen, gwared ni rhag yr un drwg. O arglwydd eiddo ti yw y deyrnas, yn erth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Gawn ni droi at yr ail emyn nawr te gyda'n gilydd. Iesu ei hunan yw fy mywyd. Iesu yn marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes.
Wel, i ni'n troi hyn o'n nawr te at lythyr cyntaf Pedr, a phenod 2, a na i ddarllen o adnod 18 i 25. Chwiweision, byddwch ddaros dyngedig i'ch meistri gyda phob parchedig ofn, nid yn unig i'r rhai da ac ystyriol, ond hefyd i'r rhai gormesol. O blegyd hyn sydd gymeradwy, bod rhywun am fod i feddylfryd ar Dduw yn dygymod a'i flinderau iddo ddioddef ar gam. Oherwydd pa glod sydd yn dygymod a chael eich cernodio am ymddwyn yn ddrwg. Ond os am wneud daioni y byddwch yn dioddau ac yn dygymod â hynny, dyna'r peth sy'n gymeradwy gan Dduw. Canis i hyn eich galwyd. Oherwydd dioddefodd Crist yntau eich mwyn chwi, gan adael i chwi esiampl, i chwi ganlyn yn ôl ei draed ef. Yng ngeiriau'r ysgrythur, ni wnaeth ef bechod ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth, ond yn ei gyflwyno ei hun i'r un sy'n barnu yn gyfiawn. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesbren. Mwyn i ni ddarfod a'n pechodau a byw i gyfiawnder, trwy ei archoll ef y cawsoch iachad. Oherwydd yr oeddech fel defaid ar ddisberod, ond yn awr troesoch at fugail a gwarchodwr eich eneidiau. Wel nawr te, mae'r apostol Pedr, mae'r apostol Pedr yn ysgrifennu ynglyn â dioddau fel Cristion. Ac mae hwnna'n thema sy'n rhedeg trwy lythyr Pedr. Mae'n amlwg bod e'n helpu ac yn paratoi y bobl i wynebu anawsterau ac i wynebu erledigaeth, fel nath gymaint o Gristnogion yr eglwys gynnar, wrth gwrs, ac fel mae Cristnogion wedi wneud ar hyd y blynyddoedd. Ac mae e'n help mawr, wrth gwrs. A fan hyn, fel chi wedi gweld yn y cyd-destun fan hyn nawr, mae'n siarad â gweision. Ac i ni wedi sôn am hynny gyda'r Effesiaid. Ac oedd sefyllfa caeth weision neu weision yn gallu bod yn anodd yn y byd Rhufeinig. Un peth yw cael cosb am wneud rhywbeth o'i le. Mae hynny'n un peth. Ond peth arall yw cael cam. Pan does dim byd wedi cael ei wneud o'i le. A mae'r peth yn afresymol. Ac oedd hynny'n gallu digwydd. Oedd e'n gallu digwydd y myd, y ceithwas a'r gwas, a mae'n gallu digwydd heddi, wrth gwrs, yn ein byd ni. Yn y gweithle, yn ein cymdeithas ni, yn gyffredinol, yn y llys barn, mae camgymeriadau yn gallu cael ei wneud. A rhywun yn dioddau ar gam. Anghyfiawnder, wrth gwrs. Injustice. Mae'n digwydd yn diwedd. Mae'n gallu digwydd unrhyw le, unrhyw bryd, i unrhyw berson, a gweud y gwir, mae'n rhan o fywyd yn y byd yma. Ac mae Pedr yn help mawr i Gristnogion siwr i wynebu hwnna ta. Siwr i ni'n delio gyda hwnna. Siwr i ni'n dygymod gyda hwnna. Ac yn debyg iawn i beth i ni'n darllen gan yr apostol Paul, mae'n rhoi y ffocws ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae rhaid i ni gadw'n golwg ar yr arglwydd Iesu. Ac ar ei ddioddefaint ar y groes, ac ar ei ffordd o wynebu dioddefaint. Ac wrth wneud hynny, i ni'n cael yr adnodau cyfoethog yma yn yr ail bennod. Ac dwi wedi rhoi y pennawd, fel chi wedi gweld, os chi wedi edrych ar y rhannu, ffaith y groes a ffrwyth y groes. So, dyna'n fras, newn ni edrych arno fe heno, ffaith y groes a ffrwyth y groes. Ac yn dechrau nawr te gydag adnod 24, adnod felly sy'n gyfarwydd i lawer ohono ni. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff
ar y croesbren, mwyn i ni ddarfod am pechodau a byw i gyfiawnder. Newn ni edrych ar y rhan gyntaf o'r adnod nawr te, ef ei hun. Nid rhywun arall felly, mae'n amlwg, fe ei hunan. Ac mae baich pechod ei bobl wedi stopo ar yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n darllen yn llyfr Genesis, pan mae Adda ac Efa yn pechu yn erbyn Duw, chi'n cofio y peth cyntaf wnaethon nhw oedd trial taflu'r bai. Paso fe mlaen i rywun arall. Oedd Adda yn beio Efa. Oedd Efa yn beio y sarf. Paso fe mlaen, pass in the buck. Ac i ni'n gallu gwneud hynny o hyd, yndyn ni. Paswn ni'r bai mlaen i rywun arall os gallwn ni. Ac falle bod chi'n cofio yn yr Hen Testament ar ddydd y cymod, Yom Kippur, y dydd mawr yna, oedd y bwch dihangol, y scapegoat. Wrth gwrs, oedd y bai yn cael ei roi arno fe fel petai, y pechod yn cael ei drosglwyddo arno fe ac ar y bwch oedd yn marw. Ond nawr te, fan hyn, nid anifail, wrth gwrs oedd yn dioddau nawr, ond dyn, y Duw ddyn oedd yn dioddau nawr, nid angel gafodd ei anfon, nid delegation, nid delegate o'r nef ddath i ddioddau droson. Yn aml iawn, mae gwlad yn anfon delegation. A'r frenhines wrth fynd yn hun yn anfon rhai yn ei lle, rai eraill o'r teulu yn ei mwy nawr achos bod hi'n mynd yn hun. Wrth gwrs, chi'n deall hynny. Ond na, nid dyma beth ni'n darllen. Ef ei hun. Fe ei hunan ddath. Duw yn dod yn ddyn i farw yn ein lle ni, i gymryd baich ein pechodau ni. Pa mae rhywbeth gwaith diflas iawn i wneud, mae'n brafiach weithiau i ofyn i rywun arall i wneud. I ala rywun arall. Ef ei hun. Fe ei hunan. Neb llai na Duw mewn cnawd yn dod i gymryd baich ein pechodau ni arno fe ei hunan. Cymryd cnawd, wrth gwrs, dod yn ddyn. Hebreaid nawr te, 2 ac adnod 16. Yn sicr, gafael y mai yn nisgynyddion Abraham ac nid mewn angylion. Does dim sôn am achub angylion sydd wedi gwrthryfela ac angylion sydd wedi syrthio a pellai oddi wrth Dduw. Sim sôn am eu hachub nhw, ond gyda dyn, gyda dynoliaeth, mae concern Dduw gyda ni, pobl fel ni. Ac dod yn ddyn mwyn cymryd y baich arno fe ei hunan. Fe ei hunan. Nath yr arglwydd Iesu. The buck stops here. Gyda fe. Yna, fe ei hunan. A dyle hynny wneud i ni addoli fe hyn o nawr. Dyle fe wneud ni'n ostyngedig iawn. Dyle fe olygu bod ni ddim yn dweud na i ddim wneud hwnna arglwydd. Sori, na i ddim wneud hwnna i ti. Na, fe ei hunan, oedd e'n barod. A dyle ni fod yn barod wedyn, wrth gwrs, mewn ymateb iddo fe. Ac y nesaf, fe ei hunan addygodd ein pechodau, gariodd ein pechodau. Bor yn Saesneg, bor, carried our sins, addygodd ein pechodau ni. Cario nawr te, cymryd y baich arno fe ei hunan. Nid pasio fe mlaen, y baich yn cael ei roi ac mae'n aros arno fe. Ac wrth gwrs, yn yr Hen Testament, oedd na arwydd o hyn, oedd na symboliaeth o hyn yn digwydd yn yr aberthau yn yr Hen Testament. Newn ni edrych ar Leviticus ac 2 adnod. Yn gyntaf, y person oedd yn offrymu offrwm, poeth offrwm, oedd e'n rhoi ei law ar yr anifau. Rhodded ei law ar ben y poeth offrwm a bydd yn dderbyniol ganddo
i wneud iawn drosto. Wedyn ni, na i esbonio fe nawr mewn munud, ond yr un nesaf nawr te, wedyn yr archoffeiriad ar ddydd y cymod. Bydd yn gosod ei ddwy law ar ben y bwch byw ac yn cyffesu drosto holl drygioni a throseddau pobl Israel o achos ei holl pechodau ac yn rhoi ei pechodau ar ben y bwch. A nawr te, mae llun dy fi wy'n credu. Dyna oedd yr archoffeiriad yn neud. Oedd e'n rhoi ei ddwy law ac yn pwyso ar ben y bwch dihangol fyna ar ddydd y cymod. Ac mae'n amlwg, os gallwn ni fynd nôl i'r adnod am eiliad, mae'n amlwg beth yw'r arwydd o cad. Symboliaeth yw o drosglwyddo pechod. Mae'n wonderful. Mae'r pechod yn cael ei drosglwyddo. A dyna symboliaeth roi y dwylo, chi'n gweld? Mae'r pechodau yn cael ei trosglwyddo. A mae'n cyffesu holl regioni a throseddau pobl Israel ac yn ei rhoi ar ben y bwch. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n pwynt ymlaen at yr arglwydd Iesu Grist. Dyma beth ddigwyddodd ar y groes. Na chi transfer, na chi drosglwyddo, pechodau dynion arno fe. A ni wedi darllen heno, Eseia, yn ymlaen, diolch Geraint, Eseia 53:6, rydyn ni i gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun. Dyna'n pechod ni, wrth gwrs. Gwrthryfel. Mynnu mynd yn ffordd ein hunain, neu grynhoi, os licwch chi, torri cyfraith Duw, wrth gwrs. A rhoes yr arglwydd arno ein beiau ni i gyd. Dyma fe, y trosglwyddo. Mae Duw wedi trosglwyddo ein beiau ni arno fe. Mae'n cymryd ein beiau ni ac yn gwneud nhw yn eiddo iddo fe. Mae hwnna'n rhyfeddod. Mae hwnna'n rhyfeddod. Ein beiau ni, ein pechodau ni, ein ffieithdra ni, ger bron Duw, yn cael ei trosglwyddo ar yr arglwydd Iesu, yr oen di-fai. 2 Corinthiaid 5, wi mor hoff, mae'r adnod mae'n codi'n aml. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw yn un a phechod droson ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Y trosglwyddo yma. Trosglwyddo pechod ei bobl ar yr arglwydd Iesu. Ac wrth i ni ddod at y cymyn heno nes ymlaen, gai ofyn i chi, gai annog, myfyriwch dyma bach, meddyliwch fe ei hunan, a wedyn y trosglwyddo yma, ein pechodau ni. Beth i ni'n ymwybodol, sy'n mwyn ni'n gwybod popeth am ein pechodau ni, credwch i fi. Mae Duw yn dangos mwy wrth i ni fe mlaen yn y bywyd Cristnogol. Ond beth i ni yn gwybod, beth i ni yn gallu deall, beth i ni yn gallu gweld, cael ei trosglwyddo arno fe. Tad yn rhoi ar ei fab ei hun. Ac wedyn ni, wrth gwrs, oedd yr offrymwr hefyd, yn yr adnod gyntaf yna yn Leviticus 1:4, y person oedd yn dod ar offrwm, nid yr archoffeiriad nawr, rhodded ei law ar ben y poeth offrwm. Ac wrth gwrs mae hwnna'n rhywbeth i ni wneud. I ni fod i roi ein dwylo ar yr offrwm hefyd, wrth gwrs, sy'n dangos bod ni'n credu bod ein pechodau ni wedi ei trosglwyddo arno fe. I ni'n bwrw baich ein pechod. I ni'n taflu ein beiau ar Galfari. I ni'n bwrw baich ar yr arglwydd. Ac i ni cael gwared arnyn nhw, yn rhoi nhw arno fe. Ac i ni'n credu, ac i ni'n pwyso. Ac mae'n ddiddorol iawn. Y gair yna am roi dwylo, gosod dwylo ar yr anifail, mae'n golygu pwyso'n drwm, gwasgu yw e. Dyna'r gair, fel yna dyle fe cael ei gyfieithu, a fel yna mae yn cael ei gyfieithu yn Salm 88. Hwna sy'n nesaf mi'n credu, Salm 88, adnod 7. Yr un gair yw hwn, daeth dy ddigofaint yn drwm arnaf. Ddigofaint yw yn pwyso'n drwm ar y salmydd. Wel, beth i gwyddodd ar y groes, te? Ddigofaint yw yn dod yn drwm ar yr arglwydd Iesu. Pwyso arno fe. A llethais fi
a holl donnau. Ac wedyn i ni'n pwyso'n drwm ar yr arglwydd Iesu Grist. Pwyso'n drwm arno fe. Bod ein pechodau ni wedi cael ei trosglwyddo, wedi cael ei cymryd oddi wrtho ni, a'i rhoi arno fe ar gosb a popeth arall oedd ynghlwm wrth ein pechodau ni. A mae hynny'n dod ar fath ryddhad i ni, wrth gwrs, pardwn i ni, a maddeiant a gollyngdod ger bron Duw. Ac wedyn, dau beth arall, yn ei gorff. A mae hyn yn bwysig. Oedd e wedi dioddau mewn corff, oedd e wedi dod mewn corff a dioddau go iawn. Oedd pobl yn credu bod corff Iesu Grist ddim yn gorff go iawn pan oedd e marw ar y groes. Ond mi oedd e, wrth gwrs, mi ddath e mewn cnawd a mi nath e ddioddau. Ac mae Hebreaid yn atgoffa ni nawr te 2 adnod o'r Hebreaid eto i ddechrau. Am hynny yr oedd yn rhaid iddo, ym mhob peth, gael ei wneud yn debyg i'w frodyr, mwyn iddo fod yn archoffeiriad tosturiol a ffyddlon ger bron Duw, i fod yn aberth cymod dros bechodau'r bobl. Gallai fe ddim yn cynrychioli ni a marw drosto ni os nad oedd e'n gwmws un peth â ni. Allai fe ddim. Like for like yw e. Mae rhaid iddo fe fod. I ni'n pechu mewn cnawd. I ni'n bobl mewn cnawd. Ar y ddeiar yma o ddydd i ddydd. I ni'n byw yn bywyd. A mae e wedi dod mewn cnawd. Gwmws un peth. O rhaid iddo fe. Gallai fe byth yn cynrychioli ni. Gallai fe byth cymryd ein lle ni. Os nag oedd yr un peth â ni. A mae'r un peth yn bob ffordd. Ond am bechod. Ond am bechod. Fe yw y dyn perffaith, wrth gwrs, ond yr un peth a ni. Nesaf wedyn, Hebreaid 2:14. Felly, gan fod y plant yn cyd-gyfranogi o'r un cig a gwaed, y mae ynta i'r un modd wedi cyfranogi o'r cig a gwaed hwnnw. Flesh and blood, na beth i ni, cig a gwaed. I ni gyd rhywun peth. Pawb yn ni'r un peth, a'n gilydd. I ni wedi cael ein creu o un ddynoliaeth. O un dyn, wrth gwrs, o adda. Mae yna ddarganfyddiad yn ddiweddar wedi cael ei wneud yn y byd genetig. Ac oedd rai pobl yn ame oherwydd genetics y bod ni'n gallu bod wedi dod o un person ac o wr a gwraig, adda ac efa. Ond maen nhw wedi gwneud darganfyddiad yn ddiweddar nawr yn y blynyddoedd diwetha maes genetics sydd yn profi. Mae'n wir, gallai ni fod wedi dod o un, a ni'n gwybod bod ni, wrth gwrs, o un dyn ac un wraig, yr holl ddynoliaeth, cig a gwaed, fel ein gilydd, a mae yntau wedi dod mewn cig a gwaed, fel ni yn y byd yma. Ac wedyn, yr un nesaf nawr te, Hebreaid 10, a mae'r adnod yma yn rhyfeddol i fi. Dyma pam y mae wrth ddod i'r byd yn dweud, ni ddymunaist aberth ac offrwm, ond paratoaist gorff i mi. Hynny yw, nid yr aberthau yn yr Hen Testament o diwedd y stori a diwedd cynllun Duw, ond bod ei fab yn dod mewn cnawd i fod yn offrwm go iawn. Dyna oedd y cynllun. Dyna pam y dath e mewn cnawd. Dyna pam digwyddodd Bethlehem. Dyna pam y genig gwirthio. Mwyn dioddau yn y diwedd yn y cnawd yna drosom ni. Mae hwnna'n rhyfeddol. Pa mor bell i ni yn fodlon mynd i wneud rhywbeth dros rhywun arall. Bydd rai bobl yn mynd i Wcrain falle. Bydd rai bobl yn mynd ar bwys Wcrain i helpu. Pa mor bell i ni fodlon mynd i wneud... Wel, nawr te, gos neb yn mynd i ddod yn agos at hyn, bod e'n dod o'r gogoniant yn y nef, bod e'n dod o fod yn dduw mewn gogoniant ac yn gwisgo cnawd, cig a gwaed, ein mwyn ni. Ein mwyn ni. Mwyn dioddau yn y cnawd na, drosom ni. Mae'r ymgnawdoliad, incarnation,
Dyfodiad Iesu Grist mewn cnawd yn allweddol i'r Efengyl. Mae pob gwirionedd, mae pob athrawiaeth yn allweddol i'r Efengyl. Allwch chi ddim tynnu un mas. Mae'r cwbl yn cwmpo. Mae y ffaith bod Duw wedi dod mewn cnawd yn allweddol i'w farwolaeth drosto ni ar y groes. Ac wedyn ni, Hebreau 10:10, yn unol ar ewyllus honno, beth oedd pen draw bwriad Duw? Yr ydym wedi ein sancteiddio nid trwy anifeiliaid y marw, trwy gorff Iesu Grist, sydd wedi ei offrymu unwaith am byth. Dyna oedd pen draw ewyllus Duw ar ein cyfer ni yn ei gorff. Ac wedyn ar y pren, wrth gwrs, neu ar y croesbren yn y cyfieithiad yma. Galatiaid 3:13. Beth yw arwyddocad y pren? Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth melltith y gyfraith, pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith. Oherwydd y mae'n ysgrifenedig, melltith ar bob un a grogir ar bren. Beth yw arwyddocad y pren y groes? Bod wedi cael ei grogi ar bren, ei hongian ar y pren yna. Oedd e'n arwydd o melltith y gyfraith. Y gyfraith wedi cael ei rhoi i ddangos pechod. I ni'n gallu nabod pechod yn glir wrth edrych ar y gyfraith. I chi'n gallu gweld beth sydd yn wrong wrth ddarllen beth sydd i fod yn iawn. Dyna gwerth y gyfraith, wrth gwrs. Mae wedi cael ei roi i wneud pechod yn glir. Beth yw pechod, wrth gwrs? Ond yn fwy na hynny, mae'n dod â melltith. Ac os ych chi'n darllen yn yr Hen Testament, mae yna felltithion yna am beidio cadw cyfraith yr arglwydd. Mae yna felltith o euogrwydd. I ni'n euog ger bron Duw. P'un bod ni'n teimlo yn euog, i ni yn euog, guilty. Melltith cosb, wrth gwrs. Mae cosb yn dod. Melltith gelyniaeth oddi wrth Duw, bod Duw yn elin i ni, bod yn ein herbyn ni. Beth ofnadwy. Ac wedyn, mae yna felltithion yn dod, os darllenwch chi Deuteronomium 28, mae'n llawer rhy hir, sgofiwch chi hwnna, Deuteronomium 28, mae yna rester hir o felltithion. I bobl Israel, os o'n nhw ddim yn cadw cyfraith yr arglwydd. Ynglŷn â genedigaeth, ynglŷn â bwyd, ynglŷn â cnwd, ynglŷn â brwydrau, ynglŷn â gelynion yn mynd yn gryf yn ei herbyn nhw, haint, rhifau bach, y genedl yn mynd yn fach, colledion, colli gwlad a mynd i wlad arall, fel ddigwyddodd wrth gwrs, 2 waith iddyn nhw. Ac hynny yw canlyniadau pechod, peidio cadw y gyfraith, melltith. Bod Duw yn tynnu nôl ei fendith. Dim byd gwaith, Duw yn tynnu nôl ei fendith. Mae'n byd ni, mae'n mesur o felltith ar y byd nawr, wrth gwrs. Beth sy'n digwydd yn y byd? Mesur o felltith yw e, dwi'n mynd llawn, ond mae'n fesur o felltith. Ar ein byd ni, wrth gwrs, mae'n cwrs. Arwolaeth ei hunan, dioddefaint, rhyfel ac yn y blaen. A mae wedi dod yn felltith yn ein lle ni. A'r felltith oherwydd ein pechod ni a'n tor cyfraith ni wedi cael ei roi arno fe. Bod wedi dod yn wrthrych melltith. Oedd ddim wedi torri'r gyfraith, wrth gwrs, oedd wedi anrydeddu'r gyfraith trwy holl bywyd, ym mhob ffordd. Ond mae melltith ein tor cyfraith ni wedi rhoi arno fe. A'r tad fel petai yn tynnu bant oddi wrtho fe. A melltith yn dod arno fe, ar y groes, y tywyllwch eitha, ar y groes na. Fy niw, pa ham ymgadewaist. Dath yn wrthrych melltith, i'n prynu ni yn rhydd. Redeem yn Saesneg. Prynu rhyddid i ni oddi wrth melltith. A mae hwnna'n wefreiddiol. Pan ni'n dod i gredu ac ymddiried a pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist, does dim melltith arno ni. I ni'n byw mewn byd lle mae mesur o felltith, ac i ni'n gorfod wynebu rhai o'r pethau yna mewn bywyd, wrth gwrs. I ni'n mynd i wynebu marwolaeth, i ni'n wynebu anawsterau bywyd, wrth gwrs.
Ond does dim melltith arno ni, ar ein bywyd ni. Na, bendith. Does dim damnedigaeth, bendith sydd arno ni. Ond yw hwnna'n hyfryd bod Duw gyda ni. Bod Duw o'n plaid ni, bod ei liged arno ni. Bod e'n gafael yna ni, bod e'n cario ni, bod e'n glynu wrtho ni, bod e'n canu drosto ni. Medde'r proffwyd Sephania, canu dros i bobl. Mae wrth i fodd â nhw yn yr arglwydd Iesu Grist. Dim melltith, bendith sydd arno ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi cymryd y felltith, mae wedi cael ei wneud yn wrthrych melltith. Cael ei felltithio yn ein lle ni ar y groes. Mae wedi'n prynu ni'n rhydd gyda'i waed, wrth gwrs, wrth farw drosto ni. Wel, rhai pethau, y ffaith, y groes. Ffaith, i ni gael deall, cofio, ystyr y groes, wrth gwrs. Ond mae yna ffrwyth yn dod ohono fe. A mae hwnna'n rhan o'r ffrwyth hefyd, bod ni'n cael ein prynu'n rhydd, wrth gwrs, o felltith. A mae yna beth eraill yn cael ei dweud yn yr adnodau yma sy'n bwysig hefyd. Yn gyntaf, iachad. Trwy ei archoll ef, y cawsoch iachad. A sylwch, mae yn y gorffennol. Trwy ei archoll ef, i chi wedi cael iachad. Chi sydd wedi dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Chi wedi cael iachad. Mae sleid yn dod lan nawr te. Achos i ni'n cael darlun o hyn yng ngweinidogaeth Iesu Grist. Oedd pobl yn cael ei iachau. Ni'n gwybod yr hanesion i gyd, wrth gwrs. Dim ond 4 enghraifft yw'r ein. Dyma chi merch Jairus yn cael ei chodi o farw yn fyw. Oedd wedi cael ei iachau o farwolaeth. Yng Nghrist, i ni wedi cael ein iachau o farwolaeth ysbrydol. Ni wedi dod yn fyw i Dduw. Mae bywyd Duw wedi dod yn real yn ein bywyd ni. A mae hynny'n golygu bod ni'n fyw pan mae'n siarad â ni. I ni'n gallu clywed. I ni'n gallu profi fe. I ni'n gallu ymateb iddo fe. I ni'n gallu glywed e. I ni'n gallu ddilyn e. Pam? I ni'n fyw nawr. I ni'n fyw nawr. Ydych chi'n fyw heno i'r arglwydd? Neu ydy'r cyfan jyst fel dŵr oddi ar gefen hwyaden? Ddim yn cyffwrdd â chi. Yr efengil ddim yn golygu dim byd. Pobl sy'n farw yn ei pechodau sy'n teimlo fel yna. Dim byd. Mae'n gyflwr triennus iawn. Afiach, wrth gwrs. Mae eisiau iachau pobl i glywed gair Duw. I ymateb iddo fe. I'w brofi fe. A'i adnabod e. Ac wedyn, dallineb, wrth gwrs. I ni wedi cael ein iachau o'n dallineb. Ddim yn gweld ein hunain, ddim yn gweld ein pechod, ddim yn gweld gogoniant Duw. Perffaithrwydd Duw, daioni Duw, ffyddlondeb Duw, a pa mor ofnadwy yw yn pechod ni yn ei erbyn. A dim yn gweld rhyfeddod Iesu Grist, a prydferthwch ar arglwydd Iesu. Bod popeth sydd ei angen ynddo fe. Mae mor addas i ni fel ein creidwad ni. Mae mor addas fel ein prynwr ni, ein bugail ni, ein craig ni. Mae'n brydferth. Mae'n rhagori ar 10,000 yn y ffordd mae wedi dod i'n hachub ni. Llwch chi siarad am oriau gyda un person am Iesu Grist yn golygu dim, wrth gwrs. Ond os i ni wedi cael ein iachau, i ni'n gallu gweld e. I ni'n gallu gweld, mae mwy i weld, ond i ni wedi dechrau gweld beth bynnag. A dechrau gweld rhywfaint o'n pechodau ni, o'n diffygio ni, wrth gwrs. I ni'n gweld mwy, a mwy ohono fe, a mwy o'i ras, a mwy o'i gariad a'i ddaioni wrth i ni fynd ymlaen. Y gwahandrwydd, wrth gwrs, i ni wedi cael ein cymodi, ni'n agos nawr, i ni mewn cymdeithas nawr, gyda'r arglwydd. Dyna arwydd o fod yn iach, person sydd eisiau bod yn agos at yr arglwydd, sydd eisiau cymdeithas. Ar y Sul, ac ar ddi Llun, ac ar ddi Mawrth, ac ar ddi Mercher, gytre, yn yr Oedfa, gyda phobl ar person sydd eisiau bod yn agos. Nid yn bell, ond yn agos. Os i ni'n eisiau bod yn agos at yr arglwydd, mae'r gwahandrwydd dal arno ni, wrth gwrs. Ond yn Iesu Grist, ni wedi cael yn gwella o hwnna. A ni eisiau bod yn agos. Cymer Iesu fi fel rydwydd, beth ni allaf fod yn well. Fy wyllus i, oedd mynd yn bell. Allu di am gwna'n agos. Fy wyllus i oedd mynd yn bell.
Nawr, i ni moyn dod yn agos ato fe. I ni moyn glynu wrtho fe nawr. Arwydd o iechyd yw hwnna, chwan, iechyd ysbrydol. Ac wedyn y parlus. Y dyn yn cael ei gario ar y mat, oedd e ffili cerdded, wrth gwrs. Gynnau'n pechod i ni ffili rhodio llwybrau cyfiawnder, wrth gwrs. I ni ffili dilyn mewn i fuddod i ddew. I ni'n eisiau, i ni'n mynd ffordd arall. I ni fel se ni di'n parlysu pan mae'n dod i geisio Duw, dyna natur ni. Nawr, i ni'n cerdded ato fe. Nawr, i ni eisiau cerdded gyda fe. Nawr, i ni eisiau cerdded ar ei ôl e. Nawr, i ni eisiau ei ddilyn e. Arwydd o iechyd yw hwnna. Ffrwyth y groes yw hwnna. Trwy ei archos ef y cawsoch chi iachad, achos bod wedi cymryd ein lle ni, wedi cymryd baich yn pechod ni. Mae Duw wedi rhoi ei law iachisol arna ni, trwy'r ysbryd lan. Ac i ni wedi cael ein gwella. A mae yna waith gwella to, wrth gwrs, ond i ni wedi cael ein gwella. Mae yna arwyddion o iechyd ynddo ni. Ac wedyn ni yn ail, i ni wedi cael ein troi nôl. Oherwydd yr oeddech fel defaid ar ddisberod, ond yn awr troesoch at fugail a gwarchodwr eich eneidiau. Adnod nesaf yw Luc 19, dwi'n meddwl, daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Mae wedi dod i'r byd yma fel bugail i chwilio am y defaid colledig yn dweud. Mae wedi mynd i'r groes, wrth gwrs, mwyn cael nhw nôl. O, mae'n ddarlun hyfryd. Ni wedi crwydro, ni wedi mynd ar ddisberod na'n pechod ni, a mae wedi dod a marw fel bod ni'n gallu cael ein hadfer. Ein tynnu ni nôl, he restores my soul. Fe a ddychwel fe enaid. Ond yw hwnna'n hyfryd? Ffrwyth y groes yw hwnna. Dyna'r unig reswm i ni'n cael ein tynnu nôl. Oherwydd bod wedi marw dros ein pechodau ni. Fe a ddychwel fe enaid. Ac mae adnod arall sydd wedi'n haro fi. Wythnos yma, o'n i'n digwydd darllen Eseia wy'n credu yw 62:12. Duw yn siarad am ei bobl. Fe'i gelwyr hwy yn bobl sanctaidd, gwaredigion yr arglwydd, rhai mae wedi gollwng yn rhydd, ac fe thelwyr di yr un a geisiwyd. Dinas nas gwrthodwyd. Mae hwnna'n rhyfeddod. Mae wedi dod i'n ceisio ni. Mae wedi marw ar y groes, ac mae'n ein ceisio ni. Fe sydd wedi chwilio a'n cael ni a dod â ni nôl. Fe sydd wedi'n troi ni nôl. Dyw hwnna'n rhyfeddod. Does dim diolch i'r ddafad golledig bod ni wedi dod nôl. Y bugail sy'n neud y gwaith, mynd i chwilio, a wedyn cael gafel a cario'r ddafad nôl. Yna beth mae'n neud gyda ni, wrth gwrs. Ffrwyth y groes yw hwnna. Dyna pan mae hynny wedi digwydd, ac mae e'n digwydd yn ein bywydau ni, bod e'n fugail sydd yn gofalu amdano ni, oherwydd y groes, oherwydd ei aberth ar y groes. Mae'r cyfan yn tarddu o'r aberth ac o'r iawn a dalwyd ar y groes. Nesaf, darfod a phechod. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesbren, mwyn i ni ddarfod a'n pechodau a byw i gyfiawnder. Finished, darfod. I ni di darfod a phechod. Finished with it. Dyna ffrwyth y groes. Bod ni nawr eisiau cael gwared ar ein pechod. Bod ni eisiau ymladd yn ei erbyn e. Bod ni mewn rhyfel nawr yn erbyn pechod. Dyna'n rhyfel ysbrydol ni, wrth gwrs. Yn erbyn drygioni, yn erbyn pechod. Ac mae'r apostol Paul yn siarad am hyn, Rhufeinied 6, yn edrych ar 2 adnod yn gloi, yn gymaint ag iddo farw ar y groes, i bechod y bu farw. I roi stop arno fe, i'w ladder. Unwaith am byth, yn gymaint ei fod yn fyw, i ddew y mae'n byw. Mae'n dilyn mlaen yn yr adnod nesaf, felly, ydych chwytha i'ch cyfrif eich hunan fel rhai sy'n farw i bechod, cut off, yn llwyr, ond sy'n fyw i ddew yng Nghrist Iesu. Mae di'n prynu ni o felltith y gyfraith, mae di'n ryddhau ni, mae di talu ni ddod yn rhydd o'n pechodau, nid mwyn i ni fynd nôl i'n pechod,
nid er mwyn i ni aros yn ein pechod, nid er mwyn i ni ware gyda pechod yn ein bywyd ni, nid er mwyn i ni gadw'r ffefryts a'i cwato nhw, a pido dangos nhw, a pido wynebu nhw. Nag e. Mwyn i ni ddarfod am pechodau, finished. Finished. Ni'n erbyn. Dyna'n gelyn ni yw pechod. Dyna'r gwenwyn. Ni eisiau cael gwared ar bob rhan o'n fe oddi wrtho ni. Dyna beth yw ffrwyth y groes. Nid Cristnogion sy'n cyfiawnhau eu pechodau, nid Cristnogion sy'n cuddio eu pechodau ac yn dal gafel arnyn nhw, ond pobl sy'n darfod a phechod. Darfod a phechodau a byw i gyfiawnder, beth sy'n iawn yng ngolwg yr arglwydd. Ac yn ola, ffrwyth y groes, esiampl. A dyma y cyd-destun, ni'n dod nôl i'r cyd-destun nawr, ond i ni. Pam oedd e'n siarad gyda'r gweision, gallwch chi fod yn dioddau ar gam ac yn cael cam yn y byd yma. Fel mae'n digwydd wrth gwrs. Wel, beth oedd agwedd Iesu Grist pan oedd e'n dioddau? Os bu oedd cam eriod, dyma'r cam dy, bod e'n pechod ni arno fe. Mae hwnna'n gam yn ei hunan. Y ffordd gafodd ei drin, oedd ni'n darllen yn Eseia, pwy oedd yn malio am ei dynged, pwy oedd y tymed ots amdano fe, dim Herod, dim Pilat, dim y Phariseaid, oedd ddim ots dyn nhw o gwbl amdano fe. Na chi gam, na chi angyfiawnder os fi oedd eriod, dim twyll, dim pechod, dim bai o gwbl. Ni'n gweud am bobl yn ddiniwed mewn un sefyllfa falle, ond oedd yn ddiniwed, full stop. Ond ffordd oedd e'n wynebu fe. A mae Pedr yn dweud wrtho ni, wrth gwrs. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl. Nid taro nôl. Nid mynnu ei hawliau. Nid taro nôl, ond mynnu gwneud ei ddyletswydd. Dyna oedd e'n mynnu wneud. Mynnu bod yn ifydd hyd angau. Mynnu wneud i ddyletswydd. A gadael i Dduw i daro nôl. Cyflwyno i achos i Dduw. A dyna'r esiampl i ni. Mae rhaid ni fod yn ofalus iawn. Nid dial. Nid dial, ond dyletswydd. Gwneud beth sydd yn iawn ger bron Duw. Cyflwyno'n hunain i Dduw. Falle bod yna ffordd weithiau cyfreithlon, os y'n ni'n ofalus i ddelio gyda sefyllfaoedd, ond nid dial, nid talu nôl, nid bygwth. Yn sicr. A beth nath ond gweddio dros i arludwyr wrth gwrs. Gweddio dros nhw. Gweddio o dad maddau iddyn nhw. Dyna ffrwyth y groes. Yw bod ni yn ymddwyn fel oedd e'n ymddwyn. Dyna ffrwyth y groes. Bod ni nawr yn ymddwyn fel oedd Iesu Grist yn ymddwyn. Pan ni'n cael cam. Pan ni'n meddwl bod ni'n cael cam. Pan ni'n cael angyfiawnder. Bod ni'n ymddwyn yn y ffordd oedd e'n ymddwyn. Sio dallwn ni'n neud hynny? Ffrwyth y groes yw hwnna. Mae wedi gadael i ni esiampl. Ac os mae wedi gadael i ni esiampl, bydd e'n rhoi nerth i ni, wrth gwrs, i ddilyn yr esiampl yna bob amser. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air yn llythyr cyntaf Pedr heno. Ni'n diolch am ffaith y groes, y trosglwyddon o'n pechod arno fe. A'n braint ni o gael pwyso, ni'n pwyso'n llwyr arno fe, ddim yn dal ein hunain pwyso arno fe, gan gredu bod y cwbl wedi cael ei roi arno fe. I ni gael bod yn rhydd, wrth gwrs. A hynny, mwyn i ni gael ein prynu'n rhydd o'r felltith, dim melltith ond bendith. I ni dan fendith ac iachad ysbrydol, cael ein hadfer, cael ein tynnu nôl at ein bigan, i deulu Duw, i'r praidd, bod ni'n darfod a phechodau, a bod ni mewn rhyfel yn erbyn y drwg nawr, ac bod ni'n cael esiampl o sut i wynebu anghyfiawnderau ac anawsterau bywyd. Diolch i'r arglwydd am ei air. Amen.
Gawn ni droi nawr at yr emyn nesaf. Fydd na chydig bach o wahaniaeth gyda'r emyn yma heno o ran y drefen. Dim ond y miwsig sydd. Fydd neb yn canu. Dim ond ni fydd yn canu, okay? Bach mwy o gyfrifoldeb arno ni fan hyn heno nawr. Ond dyma'r emyn o'n eisiau wedi ffindo'r just y gerddoriaeth. Y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr, i geisio ei braidd trwy'r erchyll anial mawr, a'i fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe. Gawn ni godi ta. Diolch Arglwydd am dair i ni heno, a diolch yn fwy am y groes, ac am yr un fi'n gweidi ar y groes. Diolch am y ffaith o Arglwydd, o fe ei hunan, nid neb arall, fe ei hunan yn dod mewn cnawd, ac ein beiau ni yn cael ei trosglwyddo arno fe. O Arglwydd, ni'n pwyso'n llwyr ar Iesu Grist, yn credu hynny, yn hunig gobaith ni. A diolch am y ffrwyth o Arglwydd, bod dim melltith arno ni o'n bendith, ac o Arglwydd bod yna iachad ysbrydol, gofyn i ti'n iachau ni yn llwyrach o Arglwydd, wrth gwrs, ac o Arglwydd bod ni wedi cael ein tynnu nôl a'n troi at fugail ein heneidiau ni. Ti wedi dod i'n ceisio ni, o diolch Arglwydd, a ti wedi cael gafel arno ni a dod â ni nôl, cadw ni'n agos ato ni, cadw ni yn dy law. Helpa ni i ddarfod am pechodau yn llwyr. Helpa ni yn y ryfel yn erbyn pechod Arglwydd. Nertha ni. A helpa ni ddilyn y siampl yr Arglwydd Iesu yn ein bywyd.
Diolch Arglwydd, gar dy ben bwr goron.